Imibutho yabasebenzi iyamkele ikhefu ehlawulelwayo yomama notata abafumana abantwana ngokuthwalelwa ngabanye abantu isurrogacy kabulamakhumsha. Lo mthetho uzaqalisa ukuba semthethweni uqala kumhla wokuqala kulonyaka umtsha. Lo mthetho umtsha uthetha ukuba babini abazali bomntana bakulungele ubhatalwa imivuzo egcweleyo kuzo zolishumi ezintsuku zelivu. Ngaphambili ibingomama kuphela bebibhatalwa. ICOSATU itshe ihlabukhwelo kumalungayo ukuba igada abaqasha bangazukuthobela lo mthetho babaxele kwi-CCMA okanye kwiinkundla zabasebenzi. This has been a long struggle that COSATU and workers have fought for many years, and in fact workers across the world have fought for this paternity rights. So from the new year we'll be having paid parental leave or paid paternity leave. This is a right that all workers will now enjoy as a matter of law. So it's not a question of negotiation, it's a matter of law. Employers are bound to abide by it. Lo mthetho ukwanika imvume yokuba abasebenzi basengaya nakwa-UIF uyofuna khona imivuzo ukuba abaqashi abazibhatali ngokugcweleyo ezintsuku zilishumi. Ideally the employer will pay you your normal salary, but if not, then workers can claim up to 66% of the salary from the Unemployment Insurance Fund, and that'll cover a period of 10 days. So workers are now entitled to 10 days paid parental leave. But the idea is not just to have the leave and to go on holiday or something, is to provide support for the mother while she recovers from having given birth, which is obviously very difficult for a woman physically and so on, and also to spend time taking care of the newborn child, to bond with the child. ICOSATU iphinde yabongoza amalungayo nabanye abasebenzi ukuba baqinisekise ukuba lo mthetho uyathotyelwa ngabaqashi. Yatsho ihlabukhwelo nakubaqashi ukuba bazibhatale ngokugcweleyo ezintsuku zilishumi zelivu yotata. Ndingumanelisi Dubase weendaba ze-SABC ePalamente eKapa.